di kamera, tapi gue dengar suara tipis-tipis seperti layaknya dia ketawain gue, teman-teman. Seperti mereka, dia tuh cekikikan dan ngetawain gue. Jun, ini ada bangunan lagi di sini, Jun. Ini ada bangunan lagi di sini, Jun. Itu kandang ayam atau apa, Jun? Astagfirullahaladzim, jalannya seperti ini, teman-teman. Bentar, gue harus fokus jalan. Wait, bangsat, gue kira apaan, anjing, ada merah-merah di sini. Bangke, kalian lihat nggak? Astagfirullahaladzim, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Anjing. Kalian lihat berdiri nggak di sini, teman-teman? Dan gue mulai berat, teman-teman. Ada suara, ada suara-suara, teman-teman. Suara. Astaga. Dengar suara nggak, teman-teman? Dengar suara nggak? Gue pengen modal, anjing. Kalian dengar suara nggak? Anjing, gue pengen modal. Atau anjing kalau malah. Aduh, tim gue pengen modal. Ada suara ular lagi. Ada suara ular lagi. Aduh, di mana ini modal gua? Aduh, cari tempat berak, sumpah. Gua pengen di sini bisa nggak, Mom? Aduh. Anjing. Serius, gua pengen ngising, teman-teman. Gue pengen ngising. Anjing, gue berak dong. Gue yang di celana, teman-teman. Gue busiat. Kalian tahu nggak artinya busiat apa? Kuning. Bentar dulu. Aduh, gua busiat.